Lukka, Suura 19. Yesu furo Yeriko ga gana a ra. Guna mo, alboro fo go no kaŋ se i ga ne Zaaku. Jangal taayaŋ koy fo no, arzakante mo no koyne. A goono ga ceeci nga ma di Yesu wo, boro kaŋ no. Day a mana du fondo, borey marga baayaŋ sabbay se, zama nga wo idunguriya no. Kal a zuru ga koy jina ga kaaru durbi ɲa fo boŋ, zama nga ma du ga di Yesu kaŋ goono ga fonda din gana. Waato kaŋ Yesu to noodin, a guna beene ga ne a se, «Zaaku, ma waasu ka zumbu, zama hunkuna a ga tilas ay ma zumbu ni kwaara.» A waasu ga zumbu. A na Yesu kubayni nda farhã. Waato kaŋ borey di woodin, i kulu jance ga ne, «A furo ka zumbu zunubikooni fo kwaara.» Amma Zaaku kay ga ne Rabbi se, «Rabbi, guna ay arzaka farso, ay g'a no talkey se. D'ay na hay fo kom boro kulu gaa mo, ay g'a yeeti a se sorro taaci.» Yesu ne a se, «Hunkuna faaba kaa windo wo ra, za kaŋ nga din ya Ibrahim ize no. Boro Izo kaa no zama nga ma haŋ kaŋ daray ceeci k'a faaba.» Waato kaŋ i goono ga maa hayey din, Yesu tonton ga misa fo ci i se, zama nga ga maan Urusalima. Ngey mo go ga tammahã hala Irikoy koytara ga bangay sahãadin-sahãadin. Woodin sabbay se Yesu ne, «Bonkooni banda fo koy laabu fo ra kaŋ ga mooru, zama nga ma du koytaray ka ye ka kaa. A na nga tam 10 ce k'i no mina 10. A ne i se, ‹Araŋ ma soobay ka daymi te hala ay ga ye ka kaa.› Amma a laabu borey wang'a. A dirawo banda i donton a gaa ka ne, ‹Iri si yadda hala bora din m'iri may.› A go no mo, waato kaŋ a ye ka kaa, kaŋ a jin ka du koytara, kala a ne i ma tamey kaŋ se nga na nooro no din ce, zama nga ma du ka bay riiba kaŋ dumi no i te daymo ra. Sintina kaa a jine ka ne, ‹Ay jine bora, ni mina du mina 10.› Koyo ne a se, ‹A boori, ni ya tam hanno no, za kaŋ hari kayna ra ni na naanay cabe, ni ma may kwaara 10 boŋ.› Ihinkanta kaa a jine ka ne, ‹Ay jine bora, ni mina du mina 5.› A ne nga mo se, ‹Ni ma may kwaara gu boŋ.› Afa mo kaa ka ne, ‹Ay jine bora, ni mina neeya kaŋ ay gisi ni se diiko ra, zama ay humburu nin, zama ni ya boro no kaŋ cine ga gaabu. Ni ga sambu hari kaŋ ni mana gisi, ni ga wi mo hari kaŋ ni mana duma.› Koyo ne a se, ‹Ni me sanno boŋ no ay ga ciiti ni se, nin tam laalo. Manti ni bay kaŋ ay ya boro no kaŋ cine ga gaabu? Ay ga sambu hari kaŋ ay mana gisi, ay ga wi mo hari kaŋ ay mana duma. Ifo se binde ni mana ay nooro talfi barmaykoyey gaa? Ay mo, waati kaŋ ay kaa, ay g'a ceeci nga nda nga riiba.› A ne ngey kaŋ yaŋ ga kay noodin se, ‹Wa mina kaŋ go a se din ta, k'a no bora kaŋ gonda 10 se.› I ne a se, ‹Iri jine bora, a gonda 10.› Ay ga ne araŋ se, boro kulu kaŋ gonda, nga se no i ga no. Amma boro kaŋ sinda, i ga ta a gaa baa haŋ kaŋ a gonda. Amma ay ibarey kaŋ si ba ay ma koytaray ŋwa ngey boŋ wo, wa kand'ey neewo k'i wi ay jine.» Waato kaŋ Yesu na woodin ci, a koy jina ga ziji ga to Urusalima. A go no mo, waato kaŋ a maanu Baytfaji nda Baytaniya kawyey, tondo do kaŋ se i ga ne Zaytun, kala Yesu na nga taalibi hinka donton. A ne, «Wa koy kwaara kaŋ go araŋ jine din ra. Da araŋ furo, araŋ ga di farkay binjiize fo goono ga haw, kaŋ boro kulu mana kaaru jina. Araŋ m'a feeri ka kand'a. Da boro fo n'araŋ hã ka ne, ifo se no araŋ g'a feeri? Kal araŋ ma ne, zama Rabbi no gond'a muraadu.» Ngey mo kaŋ a donton, waato kaŋ i koy, i gar mate kaŋ a ci ngey se din. I goono ga farkay binjiizo feeri, kala a koyey ne i se, «Ifo se no araŋ ga farkay binjiizo feeri?» I ne, «Rabbi no gond'a muraadu.» I kand'a Yesu do ga ngey taafey daaru farkay binjiizo boŋ, ga Yesu kaarandi a boŋ. Kaŋ a go fonda ra ga koy, i na ngey bankaaray daaru fonda ra. A goono ga maan kwaara ga to Zaytun tondo gangara gaa, kala taalibey marga kulu sintin ga farhã ga Irikoy kuku nda jinde beeri, dabari goyey kulu kaŋ yaŋ i di sabbay se. I goono ga ne, «Albarkante no bonkoono kaŋ goono ga kaa Rabbi maa ra. Laakal kanay go beena ra, darza mo beene hala beene.» Farisi fonda boro fooyaŋ mo, kaŋ yaŋ go borey marga game ra, ne Yesu se, Alfa, ma deeni ni talibey gaa. A tu ga ne: Ay ga ne araŋ se, da wo-ne yaŋ dangay, tondey ga kuuwa. Kaŋ Yesu kaa ga maan hala a di kwaara, kala a hẽ a boŋ ga ne: Da day ni bay zaari wo-ne ra, ni bumbo hari kaŋ ga tabbat baani se, amma sohõ i n'i tugu ni se. Zama jirbiyaŋ ga kaa ni gaa, kaŋ ni ibarey ga wongu bambu kuuku cina ka ni daŋ bindi, ka ni kankam kuray kulu haray. I ga ni zeeri hala ganda, nin nda ni izey, ni bindo ra. Ni do i si naŋ baa tondi fo ma cindi tondi fo boŋ, zama ni mana ni kunfa alwaato bay. A furo Irkoy windo ra ga sintin ga neerakoy kaa taray. A goono ga ne i se: I hantum ka ne: ‹Ay windo ga ciya adduwa windi›, amma araŋ n'a bare ka ciya zay gumbi. Han kulu Yesu goono ga borey dondonandi Irkoy windo ra. Amma alfaga beerey da asariya dondonandikoy da jama arkusey ceeci mate kaŋ ngey ga te k'a halaci nd'a. Amma i mana du haŋ kaŋ i ga te, zama borey kulu goono ga lamba a gaa ga hangan a se. Lukka, suura 20. A go no mo han fo jirbey din ra, kaŋ Yesu goono ga borey dondonandi Irkoy windo ra, ga Baaru Hanna waazu, kala alfaga beerey da asariya dondonandikoy da arkusey kaa a gaa. I salaŋ ga ne a se: Ma ci iri se, dabari kaŋ no ni goono ga hayey din te nd'a? Wala may no ka ni no dabaro wo? Yesu tu ga ne i se: Ay mo ga araŋ hã sanni fo, kala araŋ ma tu ay se. Yohanna baptisma, Irkoy do no a fun, wala borey do no? Kala i saaware ngey nda care game ra ga ne: D'iri ne: ‹Irkoy do no›, a ga ne: ‹Ifo se no araŋ man'a cimandi?› Amma d'iri ne: ‹Borey do no›, to, jama kulu g'iri catu-catu nda tondiyaŋ, zama i tabbat kaŋ Yohanna ya annabi no. I tu ga ne ngey mana bay nangu kaŋ a fun. Yesu mo ne i se: Ay mo si ci araŋ se dabari kaŋ dumi no ay goono ga hayey din te nd'a. Yesu sintin ga misa wo ci borey se ga ne: Boro fo na reyzin kali tilam k'a sufuray goy-teeri fooyaŋ se. Nga wo koy laabu fo ka gay. Waato kaŋ alwaato to, a na bannya fo donton goy-teerey do, i m'a no kalo albarka ra. Amma goy-teerey n'a kar ka tutubu, k'a sallama kambe koonu. A ye ka bannya fo donton. Nga mo, i n'a kar ka tutubu, k'a fanta, k'a sallama kambe koonu. A ye ka donton hala ihinzanta. Nga mo, i n'a maray, k'a gaaray. Kali koyo ne: Ifo no ay ga te? To, ay g'ay izo donton, nga kaŋ ay ga ba gumo. Hambara i g'a beerandi. Amma waato kaŋ goy-teerey di a, i ne ngey nda care se: Wo-ne ya tubukwa no, iri m'a wi, hala tubo ma ciya iri wane. Kala i n'a jindaw kalo banda k'a wi. Kali koyo binde, ifo no a ga te i se? To, kala a ma kaa ka goy-teerey din halaci ka kalo sufuray afooyaŋ se. Kaŋ borey maa wo-din, i ne: Irkoy m'iri wa nd'a. Amma Yesu na mo sinji i gaa ga ne: Ifo no wo-ne binde kaŋ i hantum ka ne: Tondo kaŋ cinakoyey wangu, nga no ciya cinaro boŋo? Boro kulu kaŋ ga kaŋ tondo din boŋ, a ga ceeri-ceeri, amma boro kaŋ boŋ a ga kaŋ, a g'a fufu k'a te sanda kusu cine. Saaya din ra asariya dondonandikoy da alfaga beerey ceeci ngey m'a di, zama i faham ga bay kaŋ ngey boŋ no a na misa wo ci. Amma i humburu jama. I n'a batandi ga ce kortaasiyaŋ donton, kaŋ yaŋ na ngey boŋ himandi adilanteyaŋ. I go ga kobay ceeci a gaa sanni fo do, zama i ma du ga Yesu daŋ mayray nda dabarikoono kambe ra. I n'a hã ga ne: Alfa, iri ga bay kaŋ ni goono ga hayey kaŋ ga saba ci no, ka dondonandi yaadin mo. Ni si baara-baara te, amma cimi no ni goono ga Irkoy fonda dondonandi nd'a. To, a ga halal iri ma jangal bana Kaysar se no? Wala manti yaadin no? Amma Yesu di i munaacifitara ga ne i se: Wa cabe ay se dinari nooru-ize fo. May foto nda may hantumyaŋ no a ga wo? Kala i ne: Kaysar wane no. Yesu ne i se: Yaadin ga, wa Kaysar hayey no Kaysar se, Irkoy hayey mo, araŋ m'i no Irkoy se. I mana du g'a di a sanno boŋ borey jine. I dambara nd'a tuuyaŋo mo, hala i dangay. Sadusi fonda boro fooyaŋ mo, kaŋ yaŋ goono ga ne buukoy tunandiyaŋo si no, i maan Yesu do. I n'a hã ga ne: Alfa, Musa hantum iri se ka ne, da boro fo ɲa-ize bu kaŋ gonda wande, a sinda ize mo, kal a ɲa-izo m'a wando hiiji ka du ize nga ɲa-izo se. To, doŋ ɲa-ize iyye go no. Sintina na wande hiiji, a bu, a mana ize kulu naŋ. Ihinkanta mo te yaadin. Ihinzanta n'a hiiji. Yaadin mo no iyya din kulu, i mana du ize kala i bu. Kokor banda waybora bumbo bu. Kayando hane binde, waybora ga bara i ra wo fo wande, zama i boro iyya kulu n'a hiiji? Yesu ne i se: Zamana wo izey ga hiiji, i g'i hiijandi mo. Amma ngey kaŋ yaŋ i n'i lasaabu i to i ma du baa zamana kaŋ ga kaa ra, da buukoy tunyaŋo ra mo, i si hiiji, i s'i hiijandi mo. Zama i si hin ka bu koyne, i ga saba nda malaykey, Irkoy izeyaŋ mo no, za kaŋ i te tunyaŋo izeyaŋ. Amma kaŋ i ga buukoy tunandi, baa Musa na woodin cabe gumbo do, nango kaŋ a ga ne Rabbi se, Ibrahim Irkoyo, da Isaka Irkoyo, da Yakuba Irkoyo no. Amma nga wo manti buukoy Irkoy no bo, day fundikooney wane no, zama boro kulu ga fun a jine. Asariya dondonandiko fooyaŋ tu ga ne: Alfa, ni sanno boori. Zama i mana ta g'a hã hay fo koyne. Yesu mo ne i se: Mate no kaŋ i ga ne Almasihu ya Dawda ize no? Dawda bumbo ne Zabura tira ra: Rabbi ne ay Koyo se, ma goro ay kambe ŋwaaro gaa, hala ay ma ni ibarey te ni ce taamey se furkange. Dawda bumbo goono ga ne a se Rabbi no. Mate no a ga te ka ciya a se ize koyne? Kaŋ borey kulu goono ga hangan, Yesu ne nga taalibey se: Araŋ ma haggoy da asariya dondonandikoy, kaŋ yaŋ ga maa kaani i ma windi nda kwaay kuuku yaŋ. I ga ba i m'i fo habey ra. I ga ba boro beerey nangorayey Yahudancey diina marga fuwey ra, da jine gorey mo bucey do. I ga wayborey kaŋ kurɲey bu windey ŋwa. I ga adduwa kuuku te, ka te ce birji mo. Woone yaŋ ga du ciiti konno kaŋ ga jaase i kulu. Lukka, suuru 21. A na nga boŋ sambu ga guna. A di arzakantey kaŋ yaŋ goono ga ngey nooyaŋey daŋ nooru jisiro ra. A di mo wayboro talka fo kaŋ kurɲo bu goono ga tanka hinka daŋ. Kala a ne: Hakiika ay ga ne araŋ se, hari kaŋ wayboro talka wo kaŋ kurɲo bu daŋ, a bisa i kulu wane. Zama borey din kulu kaa ngey arzaka baayaŋ ga ka daŋ nooru jisiro ra. Amma wayboro wo, nga alfukaarutara ra no a daŋ hay kulu kaŋ a gonda nga baafuna se. Boro fooyaŋ mo goono ga salaŋ a se Irkoy windo ciine ra, mate kaŋ i n'a taalam nda tondi hanno yaŋ nda nooyaŋey mo. Kala a ne: Hayey din kaŋ yaŋ araŋ goono ga di, jirbiyaŋ go ga kaa kaŋ tondi fo si cindi tondi fo boŋ kaŋ i s'a zeeri. I n'a hã ga ne: Alfa, alwaati fo cine no hayey din ga te? Alaama wo fo no ga te, waati kaŋ hayey din ga ba ga to? A ne: Wa haggoy, i ma si araŋ darandi, zama boro boobo ga kaa k'ay maa sambu ka ne: Ay no ga ti nga. I ga ne mo: Alwaato maan. Araŋ ma s'i gana. Waati kaŋ araŋ ga maa wongay da kuraari baaru mo, araŋ ma si humburu, zama tilas no hayey din ma te jina, amma bananta si te sahãadin-sahãadin. Waato din gaa a ne i se: Dumi ga tun dumi gaa, mayray mo ga tun mayray gaa. Laabu zinjiyaŋ bambatey ga te, balaawu da haray ga te nangu waani-waani ra. Humburkumay hariyaŋ da alaama bambata.